خوتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله راكم لاباس. راح نكملوا الدرس تاع غادي لا سيكونس نكملوا بيسك بدينا بلا سيكونس لا سيكونس 2 تاع الحصة الماضية. بون اليوم راح نكملوا دونك avec quelques syllabes و توجور كاين حوار اللي راح نزيدو نشوفوه. الوغ نبداو على بركة الله. للتذكير فقط، الحصة اللي فات شفنا l'adjectif qualificatif، دونك نعاودو جوست للتذكير، واللي فاتهم الحصة يقدروا يروحوا في التسجيل الماضي يلقاو يعني كيفاش شرحت يعني بطريقة دقيقة. سي جوست ان بتي رابيل انه l'adjectif qualificatif اللي هو الصفة في اللغة العربية يعطينا معلومات على الموصوف أو على الاسم. دونك شفنا un petit garçon، دونك petit صفة نتاع لو garçon اللي هو الموصوف. فوالا دونك petit، وشفنا بلي masculin petit، féminin petite. Masculin grand، par exemple un grand garçon، une grande fille. Donc الصفة كاين l'accord en genre et en nombre، c'est-à-dire يكون على حسب الاسم. إذا كان الاسم masculin صفة يعني l'adjectif يكون masculin، وإذا كان الاسم féminin يكون l'adjectif aussi c'est-à-dire féminin. بون نجو هنايا عندنا توجور لو ميم ديالوج اللي شفناه في لا سيكونس في الحصة الماضية. بون دي لو ديالوج سا سي اون كونسين تاني يأكدوا عليها شاك فوا، باسكو لا كونسين الشيء المطلوب من الولد ان يديرو باش هكذا في الامتحان ولا ما يلقاش صعوبات في فهم السؤال. ونقولوا توجور نذكروا فهم السؤال نصف الجواب. Bon, dis le dialogue avec tes camarades. Pourquoi tu pleures, Shafir? Bon, هنايا يكتب l'intonation, l'interrogation. Pourquoi tu pleures, Shafir? Je ne trouve pas mon chien dans la niche rouge. هنايا نشوفوا le J، la lettre J، ja, jo, J، je, j'ai, ju, joue, joie. Ensuite, je, J، j'ai, je, jo. هنايا le G، E، O يتقرا جو. G، E، O، I تقرا joie. Je، G، E، O، N تقرا Jean comme pigeon. هنايا joie comme bourgeois. هنايا جو بون ما عنديش اسم في بهذا بون معليش راهو كيجي نقوله لكم. هنا عندنا لو جو avec le J، le jeu، وعندنا روج. الولد راح يشوف هنايا لو جي et le G يتنطقوا de la même façon. هنايا قلنا في الحصه السابقه انه مع لي فويال le G هنايا يتقرا la même prononciation que le J. Donc je rouge، je J هنا يعرف la différence. je donc J mais هنايا عندنا G et G. Donc le dialogue avec tes camarades, c'est toujours une consigne. Donc يعاود الحوار مع الأصدقاء تاعو. C'est l'hiver, il fait froid. Alors j'ai mis le chien dans la cuisine. Merci maman. Donc هنا عندنا bon hiver chien، hiver chien، I c'est H. Donc H et H c'est H. هنايا في en l'occurrence تقرا H. عندنا
Bon, toujours la consigne li. Donc, نقرأ H, A, O, I, U. On a le H muet. Le H ما يتنطقش يتنطق directement لا سيلا. في الحالات هذوما يقدروا الاولياء يوريو لاولادهم باللي لو اش هذا يتكتب مي بون ما يتقراش في لو كا في سيغتان مو. الوغ عندنا ا او اي يو سي اش. عندنا اش شا شي شو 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 شوا شو. بون لي اوت فوا بون انا مغلطو سي با غراف اوت فوا افيك ان اكس. Alors, le chat a dit le chou-fleur, le haricot blanc, le chou vert, le chou-fleur, bon, ben, le haricot blanc, on le bien, le chou vert, le chou vert, le hasson, le chou vert, mais à la fois l'ommahat en principe, le cornichon, miam miam, le chocolat, que c'est bon. Bon. Et هاد الكلمات يقراهم écrit sur ton ardoise puis recopie sur ton cahier. Donc on a يكتب le J, le jeu, CH et H. Bon, le H et H. H avec un C et le H كيما راهو مكتوب. Donc هذا فيما يخص هاد la partie. نولو la deuxième, on va dire la partie suivante. Lis le dialogue avec tes camarades. C'est toujours une consigne. يقرأ الحوار مع أصدقائه. bon هاك يكونوا في la classe mais في الدار راح يقراه مع les parents. Prends ton chien avec toi. Je suis très content de l'emmener avec moi. Donc هنايا يشرحوا له aussi يعني لازم يعرف على من يدور هذا الحوار هذايا. Donc prends ton chien avec toi. يحكم يدي الكلب تاعو avec معاه. Je suis très content, أنا سعيد de l'emmener avec moi. باش ناخدو معايا. Alors, chien, prend, amener. Emmener. Donc, chien, هاد لي مو اللي راهم هنايا هادو اللي رايح يستعملهم الولد. يقراهم ويفهمهم. Chien, prend, emmener. Chien, c'est quel? Prend, c'est prendre. أخذ, يأخذ. Emmener, c'est ياخدو تاني, c'est le même sens pratiquement. Donc, chien, prend, emmener. Yen, en. Donc, yen, en. عندنا le en et le em se prononcent de la même manière pratiquement. راح عندهم نفس النطق. yen, en. هنا يقرا هاد les syllabes. Donc yen, mien, nien, lien, rien, dien, tiens, sien, vient. Donc en, mon, non, l'en, rend, dans, temps, sans, vent. M, et on voit en tani, man, non, l'en, rend, dans, temps, sans, vent. Lève la main quand tu entends. هنا يقراو له الكلمات. Lève la main. ارفع يدك لما تسمع en et yen. Donc là c'est نقدروا نقولوا musicien. نعطوا له هنا sien. Donc يسمع sien. Orange. bon ما كان والو. Dent. هنا يرفع يدو parce que كاين un dans. Loup. ما كان والو. هذا c'est مانيش عارف اسكو c'est un policier ولا مانيش نشوف فيه مليح. bon c'est pas grave. عنده هذا تاني enveloppe donc كاين le en dans enveloppe. voilà هذا فيما يخص هذا l'exercice. mets en ordre les syllabes pour obtenir un mot. donc musicien هنايا عندنا le musicienne كي ينظموا هاد يعاونوا بون يخليهم يديروا وحدهما يفرق له بين لي سيلاب هذوما ويخليه يحوس على لو مو musicienne. دونك هنا enveloppe. هنا bon
Clémentine. Ah, Clémentine. Donc, c'est Clémentine, c'est pas orange. Clémentine. Donc, quel le an? C'est Clémentine. Hna, magicien. Ah, d'accord, magicien. Donc, quel le lien? Hada, c'est magicien. C'est un magicien. Donc, يقدروا يجبدوا هادو الاسماوات راهم هنا en désordre. يحطوهم en ordre. Bon, écris dans ton cahier, donc يعاود يكتب en et yan. Bon, فيما يخص هذا تاني نديروه vite fait. Donc, j'écris, je lis, je recopie les mots. Recopie les mots quand tu entends J. Donc, هنايا يكتب الأسماوات لما يسمع هاد la lettre J. Et il recopie. تسمى يعاود يكتبها sur l'ardoise ou la في الدار ou sur un cahier ou là. Donc, un pyjama, qui est le J. Un guidon, il n'y a pas le J. Une cage, كاين le J هنايا. Un garage, كاين le J هنايا. Une jupe, كاين le J ici. Donc, هنايا le son, c'est pas qui se met le son J. Alors, deuxième, ton camarade montre l'image. Tu dis, puis tu écris le mot. Bon, عندنا cheval, عندنا niche, عندنا hibou, عندنا dent. يكتبوهم et puis يعاود enfin il essaye de essayer يكتبهم يعني في ensuite هنايا je lis à haute voix نقرا بصوت مرتفع. Donc هنا c'est un petit texte. La gardienne du troupeau يخليوه يقرا ويفهموا له. Donc حارسة le troupeau c'est le قطيع. La chienne Choupette est une bonne gardienne du troupeau de moutons. La chienne, هذه c'est chien, chienne, c'est kelba au féminin. Choupette, c'est son nom, Choupette, est une bonne gardienne de troupeau de moutons. قطيع الغنم. Elle court vite. Elle court, du verbe courir, donc تجري, elle court vite. Le chien, Bobby, donc le chien, masculin, Bobby, Bobby, aime dormir à l'ombre. Aime dormir, c'est-à-dire يحب يرقد. À l'ombre, في الظل. يحب يرقد في الظل. Quel mauvais gardien de la ferme. يعني هذا يعس ما يعسش مليح فوالا يعس سيء ما يعسش مليح. دونك في هذا لو تكست هذايا راح نشوفوا دو بريفيرونس بون ندير لكم هذايا فيه كلمات. بون عندنا الكلمه الاولى عندنا بون le chien هنايا le chien ين وعندنا féminin la chienne. هنا يشوف الفرق بين le chien quand c'est masculin le chien هنا نشوفوا بهذا الين وهذا ين كيفاش تتحول او فيمينا كيفاش تولي شيان. دونك هنا عندنا زدنا الان والاو الفيمينا بارابور ين هذا باش يفرق بين الماسكولين ويفرق الماسكولين اي لو فيمينا. انسويت عندنا لو مو هذو الكلمات جدد تاعي باش يشوفهم. عندنا le gardien c'est toujours yen وعندنا la gardienne. سمحوا لي باسكو لا نكتب كاين راهو يجيني هذا التليفون دونك راني نكتب جاسبر راهي الواضحه الكتابه. دونك gardienne نزيدو نوضحوا لهم ثاني هنايا. دونك
yen pour le masculin, yen pour le féminin. Donc زدنا NE ولاتنا ديان gardienne, gardien, gardienne. Donc هذا الفرق بين الاسم المؤنث والاسم المذكر في اللغة الفرنسية. Donc c'est juste تقريب كيما شفنا l'adjectif. Donc يتبع لو نون. هنا الاسم اذا كان الاسم ثاني يتبدل، يعني يقدر يكون ماسكولين يقدر يكون فيمينا. دونك في الحاله وين يكون فيمينا ماشي كيما الحاله تاعو كيكون ماسكولين. بون هذا فيما يخص هذا لو تكست. بون كومبليت افيك لي مو دو تكست. دونك هنايا est une bonne gardienne du troupeau. نتخص كلمه اكمل كومبليت سي اكمل. دونك نروح يحوس الولد يروح يقرا في لو تكست هذا ويحوس لو مو مونكون هنايا. دونك هنا راح يقرا la chienne choupette est une bonne gardienne du troupeau. Donc هنا le mot اللي خصنا c'est la chienne choupette. يعاود يكتب la chienne choupette. Ensuite elle est bonne gardienne du troupeau. هنا يفهموا له باللي la bonne pardon la chienne choupette est une bonne gardienne et tout ça. Donc هنا هاد la chienne choupette هادوما نقدروا نعوضوها ب elle. Elle, هنايا le elle désigne la chienne choupette. Donc كيما رانا نشوفوا هنايا. Donc elle remplace la chienne choupette. لو كان عندنا par exemple le chien Bobby هذا نقولوا il, le chien Bobby il aime dormir hein, à l'ombre. Donc le chien c'est il, la chienne c'est elle. Donc hiya wa huwa. Voilà. Donc écris l'exercice d'application suivant. Donc écris sur ton ardoise puis recopie sur ton cahier. يعاود يكتب هاد les syllabes هادوما. Donc chou et jus, Jean, Gien. Voilà. Un autre texte هنايا. Donc lis le texte. راح يقرا le texte. وهنايا ce qui est bien كي يقراو هذا لو تكست tout est expliqué في هذا في ليماج هذه مرفوقه بالنص هذايا. دونك واش راح يقرا راح يشوف هنا في لو تكست. Exemple هذا لو تكست les animaux de Shafir. Le petit Shafir s'occupe bien de son jardin. هنايا في القراءة يعلموا له وين يكون بوان يحبس يحترم يعني la ponctuation. Donc le petit Shafir s'occupe bien de son jardin. Point. Il arrose ses fleurs. Point. Au printemps, il cueille des jolies roses rouges. Point. Shafir a un petit canari, Enzo, aux plumes jaunes. Point. Mais attention, le chat moustache rôde tout près de la cage. Heureusement, la chienne choupette le protège. Point. Donc, هنايا رانا نشوفوا Shafir, il est en train de cueillir les fleurs, les roses rouges. Le chat هاوليك هنايا راهو يعس في Enzo, qui est le canari, le zaouch هدايا. La chienne choupette, elle est là, elle surveille, elle protège. يتعس في le chat باش ما ياكلش هاد الزاوش هدايا. Donc voilà, هذا التكست هذا وش هو يعني المضمون تاعو. ويخليوه يقرا وحده. Ensuite, il explique le texte. Bon, Shafir s'occupe bien de son jardin. البسمون تاعو الحديقة تاعو. Il arrose du verbe arroser. Donc يسقي الزهور ses fleurs. Au printemps, في الربيع, il cueille les jolies roses rouges. يقطف, il cueille, c'est يقطف. أزهار الجميلة حمراء.
Donc, Shafiq a un petit canari. Donc, canari, c'est zawash. Hein. Mais attention, mais attention, le chat moustache, le chat ou son moustache, rôde tout près de la cage. Maintenant, il dort heureusement, la chienne choupette, الكلبة هذه واسمها choupette, le protège. يعني تحمي هاد une fois يفهم هدايا نروحوا l'exercice d'application numéro 2. Écris les noms des animaux intrus. Donc les animaux intrus هما الحيوانات الداخلة. Donc par rapport هنا le texte يعني هاد الحيوانات اللي ما همش هنا داخل لو تكست هادو هما الداخله الاسماوات الداخله. الوغ عندنا هاد الصوره راكم تشوفوا فيهم عندنا 5 صور. نروحوا لو تكست نشوفوا تخليوه هو يحوسها الولد اللي يحوس على لي زانيمو اللي كاينين باش هكذا يعرف لي زانترو فاسيلمون. يحوس على لي زانيمو اكزيستون هنا في لو تكست تاع يعني لي زانيمو دو شفيق. دونك لي زانيمو دو شفيق نعرفوهم. عندنا كاناري واسمه انزو، هاو لو كاناري وراه. عندنا لو شا واسمه موستاش، il est là le chat moustache. وعندنا لا شين شوبيت، elle est là la chienne choupette. دونك الحيوانات الداخله هما هدايا le hérisson et le hibou. دونك هذا سي البومه والقنفذ. دونك يكتبوا له باش يعرفهم، نكتبوهم le hibou avec un H O U et le hérisson 2 S O N. دونك هادو هما لي الحيوانات الداخله les intrus, les animaux intrus. Ensuite, عندنا recopie sur ton ardoise les noms des animaux de Shafiq. يعاود يكتب les animaux de Shafiq. عنده هاد الاسماوات يشوف شكون باش تعرفوا باللي راه فهم يعني النص. Donc le chat de Shafiq il s'appelle comment? Minouche, Moustachu, Moustache, Mimicha. Donc c'est Moustache. يعاود يكتب Moustache. يخليوه هو يكتب la bonne réponse. يخليوه يدير ومن بعد يصحوا له. ما لازمش ديريكتومون يعطوا له la bonne réponse. La chienne, donc elle s'appelle Choupette, Choupette, Chipopette et Chapette. Donc c'est Choupette. ويكتبها sur le canari, donc Zizo, Enzo, Zozen, Zonzo. Donc c'est Enzo. Avec ton camarade, l'exercice numéro 4, avec ton camarade, trouve la saison. Donc, هنايا au Shafiq cueille des roses rouges. Les roses rouges. يروح يخليوه يحوس على le mot manquant هنايا. Donc, يشوف le passage, il cueille les roses rouges. Donc, au printemps في الربيع يخليوه يكتب le au printemps. يعني الكلمة اللي تخص في هنايا ويلقاها في لو تكست، مي يخليوه يحوس عليها ويخليوه يلقاها هو، يدير ان ايفور، وإلا كان ما قدرش ينترفونيو لي بارون باش يعاونوه. recopie dans ton cahier les mots dictés. Donc ici كيفاش يعطوا له on lui dicte هاد يعني لي بارون يمليو عليه ان chien يخليو يكتب وحده، لو hérisson يكتبوا ثاني وحده، ومن بعد يصحوا له الكتابه تاعو. فوالا نكتفيو بهذا القدر. ان شاء الله تكون الفكره لحقت وما كانش يعني صعوبه في الفهم. نعطيكم موعد الحصه الجايه ان شاء الله. الى ذلكم الحين تهلاو في روحتكم، دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. أستاذ يحيى بارك الله فيك، جماعتنا بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. يعني أكو صبرين لولادكم، يعني هذا إن شاء الله في ميزان الحسنات. وش راح نقول لكم كما قال لكم شيخ يحيى، الملتقى إن شاء الله الأسبوع الجاي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.